tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe ũkũũngamĩa ngalĩko ya ũlei nthĩnĩ wa ũneenany'a na silikalĩ kũmantha mũuo Kenya ĩsonge na mbee. Asungi elĩ sukulunĩ wa Kyamulendo Secondary nĩmavithũkĩiwe na kũũmĩw'a nĩ ing'endilĩ. Seneta Agnes Kavindu nĩwathi kũmasisya sivitalĩ. Ma MCA ma Matũngũlũ nĩmoombana na mũyumbe wa kĩsio kĩĩ Mutinda Mule nĩ kenda kũkwata ũsũngĩo wa maendeeo kwa mwene nthĩ. Na ngavana wa kaunti ya Masaku Mutula Kilonzo Junior nĩwaathana kũkwata mbau mũika kũmatetheesya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwe ũkũtongoesya timu wa Azimio nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ũlei na silikalĩ syĩkalonĩ imbya ila syĩkwambĩĩa ĩvinda ĩte yĩasa yũkĩte. Ngwatanĩo ya Azimio yĩendekethya tũivika mũthyanĩ wa mwei ũũ wa nyanya, nzama ĩĩ ya vamwe ya silikalĩ na ũlei ĩthĩwa ĩminĩte syĩkalo syayo. Jaben, tũelesye. Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe ũkwĩthĩwa aikua na ituo syonthe wĩkwatyo wa ngwatanĩo ya Azimio ũneenany'anĩ ũkĩte wa Raila Odinga na President William Ruto. Kwĩanana na Azimio nĩ kana timu yake ya amemba atano mesanĩ ya ũneenany'a ũũ nĩ vamwe na mũtongoi wa DAP Eugene Wamalwa, seneta wa Nyamira, na ũla ĩngĩ nĩ wokili mũvĩvĩthye Senior Counsel Okong'o Omogeni, ndongoi ya ala anini mbungenĩ, mũyumbe wa Ugunja Opiyo Wandayi, na mũyumbe wa Malindi ũla vau ĩtinanĩ ũnaĩ mesanĩ ya bipartisan, Mwandũ Amina Mnyazi. Mesanĩ ya ũneenany'a ũũ Azimio yĩkĩĩte ũneenany'a kũkonya kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle takyo kĩtuĩ namba ĩmwe, kũkunĩkĩla wĩthĩanu na ũtheu wa kula mbĩtu sya ũsumbĩ nĩ kĩtuĩ namba ilĩ, ũseũvyo wa IEBC nzaũ, wĩananu wa mbaĩ syonthe ũthũkũminĩ wa silikalĩ, vamwe na syama sya kĩũteti kũnengwa wĩyathi kũthũkũma itekũlikĩlĩlwa nĩ silikalĩ, nĩ syĩndũ ingĩ sya vata ila timu ĩĩ ya Azimio ungu wa Kalonzo Musyoka ĩkwĩthĩwa ĩtwaĩte mesanĩ. It is our position that no party to these negotiations can and should determine for the other party what to raise and what not to raise. We will respect Kenya Kwanza's right to bring all its issues to the table, and they must also respect ours. O na ũu wĩ vo, timu ya silikalĩ ũneenany'anĩ ũmwe ũthi namba kũtangaswa atĩ o mwanya ũmwe katĩ wa ĩĩ ĩtano wĩthĩwa wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, mũyumbe wa Kĩkũyũ Kĩmani Ichung'wah. Amemba ma timu ya silikalĩ mavanĩĩe kũmanyĩkana ayumbe ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza mekala nthĩ na kũneenany'a. Ateo itulumo sya tene tene nĩsyambĩĩe kwĩvũĩla mesa ya ũneenany'a ũũ, o na ũtaaĩsa kwambĩĩa kumana na mawendi aa meũ ma Azimio. We shall not discuss anything to do with nusu mkate, anything to do with share of positions. If you listened to Peter Munya yesterday, or if you listen to Uhuru Kenyatta through Peter Munya's mouth, you will hear what they call broadly inclusivity. Inclusivity is nusu mkate. That is why they want us to give them a blank check. Lakini ng'o, there will be no blank check. Na kwĩanana na Azimio nĩ kana ũneenany'a ũũ waĩle kũkua ĩlungu ya mwei ũmwe, syĩkalo ikatwaĩw'a, vakethĩwa na mawĩw'ano na maũsũngĩo ma syĩkalo ii kũtangaswa awanda. Ateo muutĩa mũnene wa ũneenany'a ũũ nĩ kũkonya kĩla kyo kyaĩle kũneenanĩw'a mesanĩ ĩno. Kwa ngalĩko yake, silikalĩ nĩwetete ũneenany'a wa ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle ti ũmwe wĩ mesanĩ, nĩkwĩthĩwa silikalĩ ĩna mĩvango yake ya kũĩkĩĩthya maũndũ aa nĩmathĩnĩkĩwa. Silikalĩ ĩweta Raila na Ruto maneew'anie ũneenany'a ũũ mweũ wĩthĩwe ĩũlũ wa ũseũvyo wa IEBC imbya, kũthũkũmĩthw'a kwa wĩananu wa mĩvae, kũĩmĩa kĩ-mĩao kĩnandũ kya CDF, ovisi wa ndongoi ya ũlei na ovisi wa mũnene wa maminista. The issues that were agreed on are five issues. If you don't want to take that, I told them yesterday, please go back to the streets. Ask yourself, why does Azimio want to help the Kenya Kwanza administration to deal with their problems? The people of Kenya ultimately will judge the Kenya Kwanza administration on the ballot in 2027. If we fail to deal with the question of the cost of living, it's not for Azimio to help us. It is the people of Kenya who will deal with us on the ballot. And I would dare them. Let them get President Olusegun Obasanjo to confirm whether what is in my statement and not facts. It's not a factual representation of the meeting they had. I would dare Raila Odinga to look at Kenyans straight in the eye like I'm looking at that camera and tell Kenyans those issues are not factual. Vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Benjamin Mwaka. Twĩsonga na mbee kwa Angelina kũya kĩsũanĩ. Kyama kya Amani National Congress, ANC, nĩkyenda ũneenany'a wa ngalĩko ya ũlei na silikalĩ ya Kenya Kwanza wĩthĩwe wa kũthĩnĩkĩa mavata ma Akenya na kũmina ngusanĩsyo na mũuo ũikwatĩkana. Mũandĩki mũnene kyamanĩ kĩĩ Omboko Milemba nũkũweta kana kyama kĩĩ nĩkĩũkwata mbau ũneenany'a ũũ nĩ kenda kũsongya nthĩ ya Kenya na mbee na kũete mũuo. Angelina Musee oselela. Omboko Milemba, na ũla nĩ mũandĩki mũnene kyamanĩ kya ANC, nũkũweta kana nzama ĩla ĩnyuvĩtwe kwĩthĩwa ũneenany'anĩ katĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza na ngalĩko ya ũlei nĩyaĩlĩte kwĩthĩwa ĩyovete kavyũ ũkũlĩ kũĩkĩĩthya kana ũneenany'a ũũ nĩwasyaa matunda, nĩkwĩthĩwa metho ma ene nthĩ monthe melekelwe kwoo nĩ kana mũuo ũvikĩe kũkwatĩkana na ene nthĩ kũthũkũma wĩa woo vate na isiĩi. So we want to thank the president for accepting to form a team that will actually bring together all the parties to negotiate, to agree on how we want to run our country and make sure that the holistic good of the Kenyans is achieved. We look forward to very good negotiations, those who will be appointed in those positions. We want to ask them as the ANC party not to take hard stands when they'll be on the negotiating table, because all the eyes of the Kenyans are focused onto them. And when you see the faces of the Kenyans, the Kenyans want peace. The Kenyans want to go back and do their businesses. The Kenyans want to report to work, especially the workers, without being threatened by the demonstrations. Nũkũweta kana ta kyama kya ANC nĩmakwatĩte mbau ũneenany'a ũũ ũvikĩe kwĩthĩwa ũtonya kũmũtethya mwene nthĩ na kũmũetee maendeeo, ĩndĩ ti wa kũaany'a silikalĩ kana wa kũmauna atongoi aa me oka. Na tunawatakia heri wale ambao watakaa kwenye meza ya mazungumzo. Tunataka washughulikie sana masuala ya kufaidi Wakenya na sio masuala ya kufaidi hao wenyewe, wala kufaidi vyama, wala kufaidi viongozi fulani fulani. Kwa hivyo twasema hivi, tunatarajia haya mazungumzo yatakuwa ni yale yanaweza kusaidia mwananchi wa kawaida na serikali na maendeleo ili kuendelea, ili watoto wetu waweze kurudi shule na kusoma kwa urahisi. Ĩngĩ nũkũweta kana mayĩũkwata mbau handshake ta ĩla ĩnaĩ katĩ wa silikalĩ ya mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, aiweta kana menda ũneenany'a ũũ wĩthĩwe ũtonya kũendeesya silikalĩ na mbee na kũmauna ene nthĩ. Lakini hatutarajii mazungumzo ambayo itakuwa ni kama yale ya kugawana mkate nusu. La, hatutarajii mazungumzo yale kama iliyokuwa na yule rais wa hapo awali, ile ilikuwa inaitwa handshake, sababu hiyo itakuwa ni ya kufaidi mtu kibinafsi na haitakuwa ya kufaidi Wakenya kwa ujumla. Tunataka mazungumzo ambayo yatafaidi Wakenya wote. Kavindanĩ kau nĩmaumanĩa vanene wanangĩko ũla ũnakũsĩwe isionĩ kĩvathũkany'o kavindanĩ ka maandamano ma ngalĩko ya ũlei, vala maweta kana yu ũneenany'a ũũ nĩwaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana mavata ma ene nthĩ nĩmathĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte. The time we have seen demonstrations on the street, we have run a total damage of our infrastructures, a total loss to our business people and other things in the country. So, as ANC, we want to commend the president and the decision he made. I would also want to talk a bit about the team that is being composed to sit and come up with resolutions. Kindly let them look at the Kenyans at large. There should be no self-centeredness, there should be no interest on party affiliations. Let them talk about the welfare of the common mwananchi. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Angelina, na ĩndĩ nenda kũnengeleelya ngewa ya kyeva. Asungi elĩ ma ũtukũ sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kyamulendo Tala Matũngũlũ nĩmaendee na kũitwa sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 ĩtina wa kũvithũkĩwa ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ nĩ nzangili ila simakũnie na kũmaũmĩsya na mĩio myathe mĩtwenĩ yoo na kũmavingĩa kĩlasinĩ kĩmwe. Nake seneta wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu, Agnes Kavindu wa Mũthama, nĩwatambũka sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 kũsisya asungi asu, vala wenda mũvea wa ũseseei ũkunĩkĩle mũno thĩna wa ũvungũlu wa mũuo isionĩ sya Tala na kũndũ kũla kũngĩ. Nake Boniface wa Mũtĩsya yu nũkũtũelesya. Amanyĩw'a aya maamũkaa kĩla mũthenya kũlika sukulu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kĩsomo kyoo nĩkyaselewa masaa kauta. Kĩko kya ũsangĩli kĩla kĩtwaĩwe sukulunĩ wa Kyamũlendũ na kũtingi me na kĩmako na mokũlyo kĩvathũkany'o, ũseo ũng'ei na ũsangĩli na mavithũkĩa syendee kwongeleka nthĩnĩ wa isio ithi. Ũũ wĩkĩĩthw'a nĩ kivũ mũnene wa kĩvalo kya Tala, Francis Mũlingi, weta kana nzangili ithi nivikie na ũng'ea nthĩnĩ wa sukulu ũyũ kũkua lĩu na mĩio ĩngĩ ya ũtũmĩa. Twĩnĩ ũũ ũmũnthĩ, tũisyoka vaa Kyamũlendũ Secondary School, na maũmĩsya watchman elĩ, na maũmĩsya o mũno, na nĩmakua syĩndũ matũla maovisi, matũla kwa principal, makua TV na DVR ya CCTV, na matũla staff room, na moya TV, na ve lĩu wakua tũtesĩ wĩana ata. Na nĩtwooka vo na assistant chief na OCS Tala na asikalĩ ma DCI, nĩtũendee na ũmanya nĩ kyaũ kĩendee kĩsionĩ kĩĩ, nũndũ o mĩtũkĩ ve ing'ei inokĩtwe vaa Kyamũlendũ Primary, maananga transformer na moaa watchman. Kwoou nĩtũendee na ũchunguza tũmanye nĩ kyaũ makotheesye sukulu ii sya Kyamũlendũ, nĩ kyaũ makotheesye sukulu ii sya Kyamũlendũ, nĩ kenda tũkwate ũw'o. Na nĩngĩ twĩtha twĩka uchunguzi tũmanye ala metha mateeiwe syĩndũ ii sya sukulu, ũla tũũmũkwata nasyo nĩ vandũ vake. MCA wa kĩsio kya Tala Jackson Ndakai makũlya maovisa ma ũseseĩ kũkotheesya mũno kwĩkĩa mĩsako vakuvĩ na masukulu, kwĩthwa ũsangĩli ũendee na ũkotheew'a nthĩnĩ wa masukulu ala methyũlũlũkĩte mũsyĩ ũyũ wa Tala. Operators sitũ, nĩtũũkũlya masukulu maitũ nũndũ tũtonete of recently nĩmo the targeted point. Tũnaĩ na watchman ũmwe wa cross vaa Kyamũlendũ Secondary School, Kyamũlendũ Primary School, na yu twĩ nĩtwafaanĩwa Kyamũlendũ Secondary School. Twĩkũlya kwa ndaĩa, security apparatus yu nĩtwoona sukulu nĩsyo the most targeted zones kana areas. Nũndũ we have several schools here, day schools and we have primary schools. Ndĩkũlya security agencies sitũ si improve security yitũ. Na ndĩkũlya community, nũndũ security ti ya only the police themselves. We have to partner with the police officers. Manengei security nini, informations, nĩ kenda namo mamanye ũndũ mekũ enact, nĩ kenda tũ improve the security. Nake seneta wa kaũntĩ ya Masakũ aithi kwona ala mavikie na kũũmĩw'a nĩwamenda maovisa ma ũseseĩ namo kũĩkĩĩthya kana kwĩna mũuo wa kũendeea na kwĩthwa na ũsangĩli, andũ maimantha kyaũya na maũndũ angĩ. Volisi nĩ wĩa woo wa kũthiũũka kĩla vandũ kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩ mũsũvĩku kaũntĩnĩ ya Masakũ na kũndũ kũla kũngĩ nthĩ ya Kenya. Almost everywhere there is a lot of insecurity because of hunger. Because our watchman wananiambia the people who attacked them were going for maize and beans. Hiyo ni kuonyesha watu wana njaa kiasi cha they can even kill to steal food to go and eat. Na hiyo naita police, County Commissioner Machakos County pamoja na police force, kila mtu muangalie mambo ya security. Hao ni watu wanachunga shule, na hiyo shule ni lazima ichungwe, na hao watu hawana bunduki, na ni lazima kuchungwa. Polisi wa kupatrol everywhere lazima waachiliwe, waende kila mahali wakipatrol, wakiangalia usalama, maana wananchi wetu wanazidi kuumia. Ũndũ ũyũ nĩwenda President William Ruto kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma kĩmĩkalĩle nĩmatheanga kwĩthĩwa maendee na kwambatĩa na kũvĩngĩĩsa maũndũ ma kĩla mũthenya ma ene nthĩ aingĩ ma Kenya. Pia kwa His Excellency the President of the Republic of Kenya, uangalie mambo ya maisha yamepanda juu sana, hakuna chakula, watu wana njaa. Please see how you are going to feed your people because there is a lot of hunger, especially in Machakos County. Na najua si Machakos County peke yake, ni kila mahali eneo za Kenya, especially huku mahali ambako ni ASAL areas, kuna njaa, na kwa hivyo lazima mtafute vile mtalisha watu wenu. Ayu namo maendee na ũkwata ũiiti ene nthĩ nĩmakũlw'a kũtetheanĩsya na maovisa ma volisi kũĩkĩĩthya kana kwĩna mũuo. Naomba pia wale watu ambao tuko neighbors, tunajua, tukijua ule mtu ambaye tunaishi karibu naye na si mtu mzuri, report to the police. ndio waweze kushikwa, ili kuweze kuwa na usalama pia. Asanteni. Na madaktari wa Machakos nawashukuru sana kwa sababu ya kuchukua hatua ya haraka sana kutibu hawa. Na huyu sasa kama ataenda theatre dakika hii, ataenda atibiwe, na ule mwingine naona ame- Kwĩona vandũ ve ũtewa lĩu ũtesĩkĩe umo waw'o, makũne ripoti mĩtũkĩ polisi kana matavany'e vakuvĩ, nĩ kenda andũ asu meũta lĩu makwatwe, nũndũ andũ ala meũta lĩu metawa lĩu ũsu within ti andũ aseo. Kwoou tatai na vinya kyu twĩke na community tũikwatana twĩ vamwe. Security ti ya polisi yĩ yoka, nĩ ithyĩ na polisi. Mũtongoi TV kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boni, na ĩndĩ ngewa ĩngĩ ĩkwenda kwĩkala ĩsu, ũla mwanake wa ũkũũ wa myaka 23 kwa ĩsyĩtwa Patrick Mwangi ũkũkonanw'a na kĩko kya kũmũtonya mũnyanyae na kavyũ me supermarket ĩmwe mũsyĩnĩ wa Masii nginya atiwa nĩ thayũ. Nĩwathakw'a kotinĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Masakũ vala ũsikatĩtwe na ĩvĩtyo ya kumya ya kũaa na ĩngĩ kwenda kwĩyumya thayũ kwa kũnyw'a sumu. O na ũu wĩ o vo, mũsili wa makoani Principal Magistrate Charles Ondieki nĩwamba kumya mwĩao mwĩsilĩlwa ũsu ekiwe ũkunĩkĩli wa kĩlĩko na kũtũngwa kotinĩ ũũ wa Masakũ matukũ 4 mwei wa 9 mwakanĩ ũũ. Tũisonga na mbee, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masinga Joshua Mbithi Mwalyo nĩwaumya ũkũlyo kũla kwĩ ene nthĩ kũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza nthĩnĩ wa ũthũkũmi wayo nĩ kana ĩanĩsye mawatho mayo kwĩ mwene nthĩ. Aineenea kĩsionĩ kya Masinga, Mwalyo nĩwaweta kana ve na vata wa ngalĩko ya ũlei kũlũnga silikalĩ, ĩndĩ ti kwa nzĩa sya wanangĩko ta mĩatĩanĩo. Ben nĩ wa Mũsaũ. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masinga Joshua Mbithi Mwalyo nĩwenda ene nthĩ methĩwe maikwata silikalĩ ya ũmũnthĩ mbau nĩ kana kwĩanĩsya mawatho mayo kwĩ ene nthĩ na kwĩvetangana na maũndũ ala matonya kũete wasyo ta maandamano ala methĩĩtwe maivangĩthw'a nĩ ngalĩko ya ũlei. Kwoou ithyĩ andũ ma Masinga, nũndũ twĩ ma mũuo, tũekanei na silikalĩ ĩseũvye maũndũ mayo, yambĩĩe ũtũthũkũma. Ngewa ya kwaethiwe na kweethĩwa, kanai nayo. Kana ti w'o? Na tũinenga silikalĩ ĩvinda ĩvũthũ nĩ kenda yambe ũseũvya mĩkate, nũndũ silikalĩ ĩno ndĩ mbesa. Vaya, Kyangosi kwa Esther. Ũnooaiwe maandamano ndusi Kĩbĩra. Na ve ũngĩ nĩwie ũaiwe nao ko wa Mũthesya. Ũnooaiwe maandamanonĩ meva? Aĩ ũvĩtĩte oou we, ũyona ta ũsisya ũkaumaala, aĩ ũisisya maandamano ũkew'a kĩsasi kya kwambia na wĩkĩte ta ũsio na tũnechevia. Mwalyo aineena kavindanĩ kala watambũka kĩsionĩ kyake kũvingũa mĩlati, aweta kana vai mavĩtyo silikalĩ ya Kenya Kwanza kũkosoa nĩ ngalĩko ya ũlei, ateo maũndũ ma ũnyamaasya ene nthĩ ti maseo, na kya vata nĩ ene nthĩ kwĩtĩkĩla kũthũkũmwa nĩ atongoi ma nthĩ vyũ kũvikĩĩa president wa Kenya vate kũvathũla, nĩkwĩthĩwa ũsakũani ta wavĩtie na ene nthĩ makwata atongoi. Silikalĩ ĩla yĩvo ya Mwalyo tĩkwatĩĩe silikalĩ ĩvo ya Mwonga, tũkwatĩĩe silikalĩ ĩvo ya ngavana, tũkwatĩĩe silikalĩ ĩno ĩvo ya Mũsumbĩ William Ruto, nũndũ ithyonthe tĩthũkũma na mũvuko wa silikalĩ yĩva. Ndũkakengwe ĩ mũndũ kana opposition ĩ na mbesa syayo. Onthe meosa mbesa ova. Na ũmosa mbesa vu moko o kũtema valavala kũu, ũnĩ ũngĩ mayĩkyo mavia. Nũndũ yu ona mũkakũna kelele, no wĩa wa kyaũ? Wa mana. Nthĩ nĩyevw'aa ũu, nthĩ ndĩ mbesa. Na nthĩ ĩte mbesa, no lasima ikamanthwa vala syĩkwĩka ata? Sikuma nũko, nũndũ yu tĩtũa tũilyĩ ũu, tũte na kĩndũ. Ta yu President Uhuru anakĩtaa ũkova mĩsaala yitũ kĩla mwĩso wa mwei, akakova nthĩ sya nza. Yu tiendeea na ũkova. Yu President ũla ĩvwanaisye ndeenda ũkova, eenda ithyĩ twĩyĩũngamye. Na nĩkyo kĩtumi wona ena mĩkakati ĩsu ũendeesye. Kwoou nĩenda tũmũvoyee nĩ kenda tũmũnenge ĩvinda ĩseo ya kwĩka ata? Ya ũthũkũmaa, ate ũthokoaa. Aũme ala maendee na mũthokoa no maendee na ũneenany'a o vanini, nĩ kenda wĩse ĩthĩa kĩthokoo nĩkyeeka ata? Kwoou tiasya Ruto aneekiwe vau nĩ Ngai, na no lasima tĩendee na ũmũtetheesya wĩa wake, ithyĩ twĩ vamwe nake. Ĩngĩ aweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩna mawalany'o maseo, ateo thĩna ũla ũnaĩ vo wa ilovia nĩw'o thĩna mũnene, kana wumo wa maũmũ ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya, na President William Ruto e kĩthitonĩ kya kwaĩlya ũthũkũmi wake na kũveta thĩna ũla wĩ vo. In fact, tũvesa yu tũnengiwe mwei ũũ wa thanthatũ w'o tũkwatie tũvesa. Mbesa yu project itaĩle ĩtha tamũnengie tene, lakini i mbesa kũinaĩ, nĩtĩ tũnengiwe mbesa sya CDF. Kwoou, nĩenda twĩke ũu. Nĩnamwĩie valavala ĩno nĩnathiwe kwĩkĩĩwa lami nĩ president. Ĩno ĩthi nginya Masinga, ĩthi Kaewa, ĩthi Ĩianĩ, ĩthi Mĩangenĩ, ĩthi Kĩthioko. Yu nthĩnĩ wa mbanjeti ĩno, nĩvo ngwenda mbĩkĩĩe mbesa. Ũũ nĩ mũsumbũa nake amanye nĩ mwĩombe. Ta ũu Mwalyo nĩwenda ene nthĩ matetheanĩsye kũkitana na nzaa isionĩ sya ndũanĩ, vala ene nthĩ aingĩ mate na lĩu, na amwe matanaketha, na oyu nzaa yambĩĩie ũtonyeleela, aikũlya ene nthĩ kũvanda mĩtĩ kũvĩndũa ũalyũku wa nzeve ĩvindanĩ yũkĩte. Na tũikala twĩ na mũuo. Nĩmwĩsĩ kwĩ na nzaa? Tyo mwĩsĩ kwĩ na nzaa? Kwĩ na yũa kana ti w'o? Yu kwĩ na yũa yingĩvĩte ũu. Andũ mendaa kwoo maketha na formula ya kwĩnza yũa. Mwanau akwetee tũvala 10, nenga mũtũi twĩlĩ, atũi ũu, nĩ kenda Ngai aendee na kwĩkata kũkũathima. Lakini watw'ĩka yu mũtũi ooka kũkwĩtya ũimwĩa ndwĩ na kĩndũ, na nĩwĩsĩ nũeteiwe, ndwakengana ona kwa Ngai. Kana ti w'o? Kwoou tũkĩte kwona ũndũ tũtonya ũsurvive ithyĩ, na ũndũ tũtonya ũtethany'a ta andũ. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea Ben Mũsaũ nũndũ wa ngewa ĩsu, na ĩndĩ twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Ĩndĩ ũneena naitũ twasyokethya, ve maũvoo kauta ala tũkũmbanĩsye twĩthĩane. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Wa kwambĩlĩĩlya matukũ 31 mwei wa 7, twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na clinic kwa Chula. Wa kelĩ, ĩtukũ 1 mwei wa 8, twĩ Kathonzweni, Windy Shakers Building, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3. Wa katatũ, matukũ 2, twĩ Matiliku kwa Steve Kinguuti, Chambio Inn, stage ya bodaboda, Kilili. Wa kana, matukũ 3, twĩ Nunguni, Katoloni Building, ngolova ya mbee ĩũlũ wa vengi wa KWFT. Wa katano, matukũ 4, twĩ Wote, katĩkatĩ wa Stacyl Hotel na Tazama Agrovet. Na wa thanthatũ wa matukũ 5, twĩ Kambu, ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Canaan Hotel. Tũthoke maovisinĩ maitũ, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333, kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ kuma kĩlio mbunge kya Matũngũlũ na Kangundo methĩiwe na syĩkalo syĩ mwanya kũneenanĩsya ũndũ mekwaĩlya ũthũkũmi nthĩnĩ wa ilio mbunge ii syelĩ. Nthĩnĩ wa syĩkalo ii ila syĩtongoew'e nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Mutinda Mule, syĩkomanĩsye ma MCA vamwe, vate kũvathũkany'a syama sya kĩũteti. Mule aiweta kana ĩtambya yĩĩ yĩvikĩa ilio mbunge syonthe sya kaunti ya Masakũ o ũndũ matukũ masongete. Nake Boniface wa Mũtĩsya yu nũkũtũelesya. Kwĩanana na amemba aya ma mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩ kana ngwatanĩo nĩyo kĩeleelo kyoo kya kũthũkũma mwene nthĩ. Nĩweta kana vai vata maketũngĩanĩa ĩvindanĩ yĩla mekũnĩa maleve kana kũvoya kura sya mwene nthĩ. Ũmũnthĩ, Kangundo ĩla ya tene yatwĩe na yĩsĩkanĩe yĩ vinya, twakomana ithyonthe ta atongoi kuma Matũngũlũ na kuma Kangundo, na ithyĩ twasya na wasya ũmwe na agenda yitũ nĩ ĩmwe, twenda maendeeo katika isio sitũ nĩ kenda andũ maitũ matetheke. We ya kũsakũwa na andũ mainyaĩĩka, na mwĩso ĩtina wa myaka 5 maisyo mayambĩa ĩtũngĩane ĩngĩ, ĩtũleile, twenda kwamba ĩmwe na kũsonga na mbee. Kwoou vai kũsyoka na ĩtina, tũtongoew'e nĩ Mheshimiwa witũ Mwana Mũlĩ, na nĩ pongezi nũndũ ona vata wa ũtũngĩanĩa syana syĩthĩwe vandũnĩ vamwe. Ĩvindanĩ ya tene, kĩlio mbunge kya Kangundo na Matũngũlũ syaĩ o vandũ vamwe, kĩ kĩlio mbunge kĩmwe kĩ ungu wa mũyumbe ũmwe. Na aya maweta kana nĩ maũndũ kauta mavikĩaa no makomany'a na ngwatanĩo ya kĩlelonĩ kya ũtethya mwene nthĩ, maenda vaikĩkĩwe mesilya matonya ũlikya maũndũ ma ũteti. For very many years, kwa ĩvinda yĩasa. Kwoou, ithyĩ ngoonĩ sitũ nĩtwĩw'aa Kangundo na Matũngũlũ twĩ kĩndũ kĩmwe. Twĩ syĩndũ mbingĩ itũtũngĩanĩaa, masoko ala twĩendaa, sivitalĩ ila twĩendaa. Kwoou twĩ syĩndũ mbingĩ ila itũetae vandũ vamwe, na ta atongoi twonie tũkomane nĩ kenda tũlilye ũndũ tũtonya ũbeta ũtongoi witũ ũtethye andũ maitũ. Kwoou kũkomana kwitũ tĩikwenda mũndũ ũkwĩkĩa mesilya maingĩ, nakw'o kũkomana ĩta resolve tĩkaende nĩtũkũendeea na ũkomana. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ ũtongoesye syĩkalo ithi aiweta kana amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ no nginya mavikĩe na ũnewe ndaĩa kana ngwatanĩo ĩno nĩkũvikĩĩa ilio mbunge ila ingĩ sya kaunti ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na ũlũmu kũthũkũma mwene nthĩ. Ta nĩ mũtongoi, MCAs onthe asakũe nĩ mwene nthĩ, irregardless kyama kĩkũ, manengwe ndaĩa. Na atongoi manengiwe kula nĩ mwene nthĩ, manengwa ũtongoi kuma kwa Ngai, na manengwe ndaĩa ila inengawa mheshimiwa yoyote mũsakũe. Nũndũ kwĩ syĩndũ iteteeleka. Ũkaendaa kĩsionĩ ũkethĩa wĩa nũendee na ndwĩsĩ na wĩ mũsakũe, nake mwene nthĩ nĩwe ũsyaĩĩsye. Kũitonyeka. Mheshimiwa me vaa onthe, twĩneenaa wasya ũmwe, Matũngũlũ na Kangundo, ne kyathĩ kĩnene, no wĩsawa na Mwala vaa. Na no wĩsawa na Masinga vaa. Na no wĩsawa na Yatta vaa. Na no wĩsawa na Mavoko, na Kathianĩ, na Masaku. Because twenda unity ya andũ maitũ. Amemba aya me kenda masakũĩtwe ungu wa syama kĩvathũkany'o na angĩ makasakũwa mate syamanĩ. Ngwatanĩo ĩno maweta kana ndĩĩthĩwa na mĩvaka ya syama, na vai ũmwe ũkũvikĩa na ũvathũlwa, na onthe methũkũma me mũamba. Nũndũ nĩtĩthĩie kũlea ũkomana kwitũ nĩkũtonya oswa kana kũkoneka ta saini ya kũaanĩka, na atĩ yĩsaĩthĩa tĩ atũmĩku naĩ, na andũ ma isio sitũ mayĩthwa me atũmĩku naĩ. So, ithyĩ tĩ resolve iye, nĩtĩũthũkũma ĩmwe across parties. Ngwatanĩo ĩno yitũ nĩ ya leaders, tĩina any consideration ya syama. Kwoou, asandi mũno Mheshimiwa Mule, nũndũ wa ũtũete vamwe, endeea na ũtũkwatĩlĩĩla, na ĩtĩ ũkũkũlya, ũndũ kethwa now'o mũminũkĩlyo, tũngĩanĩa ũtongoi wa kĩsio kya Ũkamba wa Masakũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ na Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩsonga na mbee, tũthi kwa Caleb. Ngavana wa kaũntĩ ya Makueni Mutula Kilonzo wa Junior nĩwaĩkĩĩthya kũkwata mbau mũika w'onthe ũla wĩna kĩthito nthĩnĩ wa maũndũ onthe ala matonya kũmatetea kana kũmaetea mbesa mũvukonĩ. Kavindanĩ kau, Mutula Kilonzo Junior nĩwenda mũika ũkwatane na kũseũvya ikundi ila syĩkwĩthĩwa iyĩunĩka na inandũ syĩ kĩvathũkany'o sya kũmatetheesya kũkũna viasala na maũndũ angĩ ala matonya kũmaetea mbesa mũvukonĩ. Caleb, ũka. Nene kana vala silikalĩ wa kaũntĩ ya Makueni ũvanĩĩe kũolanga ũvungũlu wa mawĩa kwĩ amũika, na vala nthĩnĩ wa kĩkalo kya ũneenany'a na amũika kuma isio syĩ kĩvathũkany'o sya vaa kaũntĩ ya Makueni, ndongoi sya silikalĩ wa kaũntĩ, evo Ngavana Mutula, nĩmathuthisye mũika kũseũvya ikundi vamwe na kambuni na ila matonya ũtũmĩa kũmantha mawĩa kuma kwĩ silikalĩ wa kaũntĩ. Kwoou Ngavana Mutula akĩweta kana e na woni wa kũthũkũma na amũika aa, ĩndĩ kũmenda monany'e vitii maũndũnĩ ma viasala, nĩma, o vamwe na maũndũ ma kũtũmĩa nzĩa sya kĩmatukũ aa ma mũtandao, kwongela ũtw'ĩka na kũthanthasya ũmanyi, o vamwe na kwongela ũkwati. Ninataka mtafute kazi. Ile project tumeenda kuangalia Mbumbuni, it's not, Mbumbuni last week, was done by a youth. Na nilisikia alikuwa na shida ya hela kidogo. Isn't it? The ECD class. So I want an opportunity, in fact, hii meeting ingekuwa na, tungeita watu wote, Family Bank should be here, Cooperative Bank should be here, KCB should be here. Si tunawapatia biashara, si hawa wanaweza kupatia wao pesa pia? So let's call a meeting. The third one, what bothers me about our education system. Katĩ wa sekta ila ivanĩĩwe amũika mũno mũno nĩ nĩma na viasala, na vala kwĩsĩla inandũ syĩ kĩvathũkany'o o vamwe na kũkwatĩanĩa na mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o ĩtongoew'e nĩ mũvĩa wa mũika, mathaũ na mĩvaĩ. Ikundi sya amũika ivanĩĩwe kũtetheka vanene na inandũ kĩvo kĩnandũ kya Tetheka Funds, na kĩla silikalĩ wa kaũnti wĩkĩĩthisye kana vaikethaa na kweteela kwa ĩvinda yĩasa yĩla amũika metya kĩnandũ kĩĩ, nĩkwĩthĩwa ũndũ ũũ nũkwĩkĩwa kĩsevenĩ kwondũ wa ũkwatĩkani wĩ laisi kwĩsĩla nzĩa sya kĩmĩtandao. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, kaũnti ya Makueni. Angelina, tũkĩte kwaku, kĩlungu kya 47 kya mũika kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩkyawetwa kwĩthĩwa kĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma wĩa, ũndũ ũla ũtumĩte malea kwĩyũngamĩa maũndũnĩ me kĩvathũkany'o. Nĩ kumana na kĩĩ vala minista wa ũtandĩthya na ũtalii kaũntĩnĩ ya Mombasa, Mohamed Osman, waweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Mombasa nĩvathĩte kĩmanza kya silingi milioni 100 kwambĩĩsya mĩlatĩ ya kũmokĩlya amũika. Angelina. Aineenea ĩkomanonĩ yĩla yetetwe vamwe nĩ ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Mombasa na KEPSA kana Kenya Private Sector Alliance na mĩvĩa ĩngĩ nĩ kana kũthuthya amũika na amwaitũ kũatĩanĩa na maũndũ ma ũtandĩthya, Mohamed Osman, na ũla nĩ minista wa maũndũ ma ũtandĩthya na ũtalii vaa Mombasa, nĩwaweta kana kĩmanza kĩĩ kya silingi milioni 100 nĩkĩkũvikĩĩa kũtũmĩka kũkĩlya amũika kwĩsĩla kwambĩĩsw'a kwa mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya ũtandĩthya nĩ kana mavikĩĩe kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. Ĩngĩ. As Mombasa County, also we have set aside in my target 100 million as a revolving fund, ensuring that we help these SMEs develop their skills in terms of mentorship programs, innovations, innovation hubs, at least so that for small starters they can start from there. Nũkũweta kana nĩmakũvikĩe kũkwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o. Kyelelo kĩnene ne kũĩkĩĩthya kana amũika kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmaunĩka kwĩsĩla mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya kĩmaendeeo. And we know very well that we have unemployment for the youth is around 26 to 47%. So we're trying to close these gaps. And by doing this, what are we doing as a county? I've started with the software part of it, making sure that we have infrastructures in place, mapping of the traders, hawking, knowing exactly what they are doing, knowing the area of their business. So at least when we come to the second part of it, which is software development, it's now we partner with KEPSA, ensuring that they have the leverage to markets, they have leverage to finance, and that's why we'll be having our first SMEs conference here in Mombasa, one of its kind in Kenya, where we'll have all SMEs in a 3 days workshop, where now they will interact with the public, government agencies, the financial institutions, all ensuring that at least we are moving to the right direction. O na wĩ o vo, CEO wa ngwatanĩo ya kaunti sya kĩsũanĩ, Emmanuel Nzai, nĩwamenda amũika kũlikĩlĩĩla masomo ma maũndũ kĩvathũkany'o nĩ kana kũkwata ũtũĩka ũla ũkũvikĩa kũmatethya. Mombasa ndio kitovu cha pwani. Mombasa ndio mwandikaji wa kazi mkubwa katika kaunti zote hizi ambazo tuko nazo hapa, hata Kenya. Kazi nyingi ambazo tuko hapa ni za Wakenya wote ambao wanakuja, lakini kama jumuiya ya kaunti za pwani, kitu ambacho tunapigania kwamba ni hivi, hizi kazi zote ambazo zinabuniwa hapa, kwanza ni zijenge uchumi wa pwani. Kwa hivyo watu ambao ni wapatiwe kipaumbele zaidi ni vijana wa pwani. Janga letu kubwa ya hii kazi huwa inakuja sana na kuanzia na elimu. Hasa hizi transition rates ambazo tunazungumza. Vijana wetu ambao tuko wako nazo huwa na wazazi wanapigana vitoshavyo kabisa kwamba wataenda primary school, secondary school, lakini shida inaanza kutokea kutoka secondary school mpaka vocational training, na kutoka hapo kwenda university, na kutoka hapo sasa wao watasaidika pia kupata kazi na kwenye private sector. O na wĩ o vo, Josephine Wawira, na ũla nĩ ovisa wa mĩkũmũkanĩlye ngwatanĩonĩ ya KEPSA, nĩwenda vethĩwe na ngwatanĩo katĩ wa ene ianda kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya nĩ kana mavikĩe kũkitana na mathĩna ma mawĩa kwĩ amũika, na ũla wĩthĩĩtwe ne thĩna mũnene vaa nthĩ ya Kenya. We realize that a lot of youth and a lot of women remain unemployed, and like the CEC said earlier, we cannot employ everybody, but we can try and find solutions, we can try and find partnerships between the private sector, the public sector, the development partners, and the civil society to create opportunities for women and youth who want to venture into the informal sector, into social entrepreneurship, especially those who are often left behind in formal employment. So at KEPSA, we are very delighted to provide these opportunities. And after this, we are going to also be engaging with about 10 entrepreneurs who have expressed the need to scale their enterprises. And we are going to handhold them for about 5 months, taking them through trainings, connecting them with potential partners, with potential resources that they need to move their businesses to the next level. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũithi kwa Ken, silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩanĩ wa mĩũnda na mawĩthyũlũlũko nĩvanĩĩe kwĩkĩa wiio umonĩ wa ũsĩ wa Makĩndũ ũla wĩ kĩthekanĩ kya Kiu Water Catchment kũsiĩĩa andũ na indo kũeka kũlika kĩthekanĩ kĩu vate na mũvango. Ũũ nĩ kwĩanana na minista wa mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ĩsu ya Makueni, Doctor Sonia Nzilani, kavindanĩ kala ka kwambĩĩsya mũvango wa ũvanda mĩtĩ 15,000 kĩsionĩ kya Kiu Catchment. Mũvango ũla ũtongoew'e nĩ mũsũvĩi wa mawĩthyũlũlũko Che Mbatha, ũla wĩsĩkĩe ta Captain Green, na wĩkĩte kambi ya kyumwa kĩima kĩthekanĩ kĩĩ kya Kiu Catchment kũvanda mĩtĩ e ngwatanĩo na kĩkundi kya Friends of Kiu katĩ wa makundi angĩ. Ken Mũlinge nũkũtũelesya. Doctor Sonia Nzilani, ũla nĩwe minista wa mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ya Makueni, aineena nĩwaweta kaunti nĩyĩyumĩtye kũtũmĩa nzĩa syonthe kũtũngĩĩa Kiu Water Catchment nĩ kana kĩw'ũ kũeka kũtheea. Solution ĩla tũtonya ĩsa ũkwata permanent no kũkiĩĩa. Ũndũ wonie Kibwezi Forest yaiĩwa, in less than 10 years nũkwona Kibwezi River ĩyasyokie. So ĩsu noyo solution tũtonya kwĩka vava. Challenge ĩla twĩ nayo vaa nĩ like Kibwezi vayaĩ squatters, nthĩnĩ vaa vena squatters. Nĩkyo ĩsu ngũkwĩa tũendee na kũbaithĩa them for the ownership. Nĩ kana wĩthĩe nĩtamanya ũndũ tĩkwĩkalany'a namo, nayo serikali ĩsisya how well can we reclaim this land. But eventually we have to fence them. Serikali nĩtũnambie kũandĩka scouts ila sya ũsiĩĩa. Isu syĩ vaa day to day, sisisye ũsiũ, sisiĩĩe indo. Nũndũ thĩna mũnene wa vaa Kiu nĩ indo. Kũya vaa, kũya ĩ mĩtĩ ĩla yavandwa, o kĩla kyo effort yote tũkwĩka. Na twĩna, ũndũ ũkwona twĩna all, both county and national government. Ithyonthe twĩkĩĩte vinya vavaa. Ũneeni ũla wakwata mbau nĩ Captain Green kana Che Mbatha, ũla nĩ mũsũvĩi wa mawĩthyũlũlũko na wĩkĩte kambi ya kyumwa kĩima kĩthekanĩ kya Kiu kũvanda mĩtĩ 15,000 nĩ kana kũtũngĩĩa kĩsio kĩĩ. Nthĩĩtwe vaa kuma wa thanthatũ na nĩtha vaa nginya wa katano. Nĩkampĩte vaa, nĩna ĩema yakwa vaa, nĩ kana wĩse kwĩthĩa twakwatĩanĩa na local communities ila syĩ vaa, wĩthĩe nĩtwavanda mĩtĩ 15,000 kwa mĩthenya ĩsu. Nĩthaa nĩ vata mũno na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, na nĩ kĩndũ nĩkĩte mũno ona kaunti ingĩ, eka ĩno yakwa ya mũsyĩ. Na nũndũ nĩyo kaunti ya mũsyĩ naasya, ndwendaa kũasa ũtambĩte ũseũvya kwaku. Na nũndũ ve shirika yĩtawa Friends of Kiu yangũlilye mwaka mũthelu, nũke tũkwatane namo, twone kana no twĩke kĩndũ kĩseo. Namea ngooka na ndikoka mũthenya ũmwe, tũkakũna mĩthenya mũonza, nĩ kana wĩse kwĩthĩa kĩla twakũna vaa nĩ kĩndũ andũ matonya kũsisya na makasya tũkũnie kĩndũ kĩseo. Mwene kĩvĩla wa kĩkundi kya Friends of Kiu, Mwandu Teresia Ngonze, nake enda silikalĩ na ene nthĩ kũkwatĩana namo kũĩkĩĩthya ũsĩ wa Makĩndũ nĩwasũvĩwa kwa kũtũngĩa umo waw'o, ũla nĩ Kiu Water Catchment. Ona ala metũilye nthĩnĩ, tũkĩtĩte kũ encroach, nĩtengetwe kwa vata wa catchment. O ĩngĩ tũitũngĩa national government mũvea, nũndũ kĩla ĩndĩ tweeta mbaraza ya kũka sensitize community, chief nĩũkaa, assistant chief nĩmokaa, ona DO nĩũkaa, ona ĩngĩ nĩtwĩle kwĩtha vaa na DC aitavya andũ kana vaa nĩ catchment, na maeke kũĩthya, na maeke kũ encroach, mavanenge ndaĩa ta catchment. Lakini community, andũ mo maemie mwana wa Ngai to wa mũndũ. Metha mena mathĩna na wethĩa nĩmeũlika mũno kwananga. Ithyĩ nĩtũtatĩte mũno tũkasũvĩa. Ndĩlivoti ya Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ mũvea Ken Mũlinge, na ĩndĩ nĩ mũvea Che Mbatha, AKA Captain Green, nũndũ wa kũendeea kwaĩlya mawĩthyũlũlũko maitũ. Twenda andũ ma mũthemba ũsu tũsonga na mbee ĩtina wa ũla ũnaĩ minista wa mũvea wa mathaũ na mũika kauntinĩ ya Masakũ, Onesmus Mwasya, kũtia wĩa myei ĩlĩ mbĩtu. Yu Mwangangi Kilonzo nĩwe minista mweũ wa mũvĩa ũũ ĩtina wa kwĩthĩwa kĩthitũ kya wĩa. Kyathĩnĩ kĩĩ nĩkyatwaiwe kĩsionĩ kya Mavoko, ũkamba wa Athi River, kaũntĩnĩ ya Masakũ, na kĩvikĩtwe nĩ ngavana Mwandu Wavinya Ndeti, ũla nake wenda maovisa onthe ũvongenĩ wa ũtongoi kũthũkũma vate kĩkono kana siasa. Dan wa Mwongela tũelesye. Ĩtina wa Onesmus Muasya, ũla ũnaĩ minista mũvĩanĩ wa mathaũ, amũika na maũndũ ma ikundi, kũtia wĩa, kwĩ ũmũnthĩ John Kilonzo nĩwaĩthwa kĩthitũ kusũsya mwanya ũsu. I, John Mwangangi Kilonzo, do swear solemnly, affirm that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Executive Member of Machakos County, that I shall diligently discharge my duties and perform my function in the said office to the best of my judgment, that I shall at all times, when so required, faithfully and truly give my counsel, advice to the Governor of Machakos County, that I shall do justice to all, so help me God. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ na kĩla kyatwaĩwe maovisinĩ ma kaũnti ũkamba wa Mavoko, ngavana wa kaũnti ĩno ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya maovisaa onthe ũvongenĩ wa ũtongoi maendee na ũkwatĩanĩa vamwe nĩ kenda kwĩanĩsya wendekethyo woo wa ũthũkũmi kwa ene nthĩ ma Masakũ. We expect him to deploy his experience in academics as well as his beautifully decorated career to mentor the young generation in Machakos County in all applicable areas. And I'm telling you, you have a lot of work. A lot of our young men are getting lost in alcohol and drugs. That is an area we really need to look at and keep them busy. The Department of Youth, Gender, Sports in the County Government of Machakos is critical in driving government's agenda, especially in areas of socio-economic empowerment. That's what I'm just telling you. The new CEC comes at a critical time when my government is actively laying the ground for a major takeoff that seeks to transform the county into an international reputed sports destination and sports hub. Last week, my government signed a memorandum of understanding with FKF, which will pave way for the establishment of National Football Training Center at the new Machakos City to the tune of 600 million Kenya shillings. Ile mimi sitaki, and I've told all the ministers, mimi sitaki siasa. Sitaki siasa, hapa ni kazi tu. Siasa tutachapa 2027. No lo kwenda nietele nũkĩte. Lakini vava nĩ wĩa tu. Kana ata? Tũthũkũme, na nĩnĩsĩ nũthũkũma. Yeah, so thank you so much. Yeah, and congratulations and God bless you. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mavoko kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya kwa onthe ala matetheesya kũmbany'a na kũete vilingi wa maũvoo. Nĩ mũvea na ndaĩa. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende ayũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, na ĩndĩ tũkomane ĩla ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.